Name of this instrument is stethoscope. So one by one I will tell you parts of stethoscope. This part is diaphragm और chest piece. इसके पीछे वाला पार्ट इज बेल, और ये है दिस वन इज स्टेम, और ये पूरा जो दिख रहा है ट्यूबिंग, एंड ये जो दो आपको दिख रहे हैं बाइनऑरल्स, और जो ये ब्लैक के दोनों साइड आपको दिख रहा है दिस इज ईयर पीस. So this was about the parts of stethoscope. We are using this instrument to hear the heart or lung sound or for the auscultation.